Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. KSA atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM Prabhat Chandra Taro atum amephi kekai pon. Langhin arat atum thurpak si erset prungset pen chesong asai deng ponsi EM Mohon Khaklari amephi kekai pon. Karbi Rongbarim arat atum pen thengpi aklim ke-e asai kedeng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Assam angkang along semi panchayat kilik semi pedo pon bomlo. Labangso panchayat kilik pon along semi Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla MAC constituency keparlo pon angkang penang an polling station keparlo pon detlo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri lasi panchayat kilik semi keparlo ponji aron masi ave, bonsemi non abangke penang an ke-ongdung polling station keparlo pon detlo. Labangso panchayat kilik along pen semi penang an ke-ongdung polling station parlo pon det pu puvoiphit semi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum ta ingsamdunri. Lasi panchayat kilik kepodo pon along semi Karbi Anglong parlo pon longle pu pensi KSA TDP akonchunbang Ramsing Tokbi lapen ke APHLC aparty Habe Lijang atum pen japon linsi Duar Amla MAC constituency keparlo pon Tumprok Tengra Langso ahithi along kachesong asai deng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, la EM Prabhat Chandra Taro atum amephi kekai pon. Go back! BJP, go back! Go back, go back! Panchayat nirbachan borjon korok! Borjon korok, borjon korok! Panchayat nirbachan borjon korok! Borjon korok, borjon korok! Sixth Schedule area panchayat election borjon korok! Borjon korok, borjon korok! Sixth Schedule area panchayat election borjon korok! Borjon korok, borjon korok! Sixth Schedule aro panchayat bini dong rek! Sixth Schedule aro panchayat bini dong rek! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! BJP go back! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Assam sorkar hai hai! Hai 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 hai! Assam sorkar hai hai! Hai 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 hai! Assam sorkar hai hai! Hai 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 hai! Himanta Biswa hoshiar! Hoshiar, hoshiar! Himanta Biswa. Laso panchayat kilik along semi Karbi arat atum vote kejokdundedetji aphansi KSA TDP akonchunbang Ramsing Tokbi pen choningri pon. Lapen panchayat kilik along jongsi vote jokdundetlo putangte arhing tangkring pen kachesong asai deng ponji. Lapen labangso kachesong pon along jongsi suluk sudak atum nangjavedetlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi adai chenangji puta alangli ahin pen sodak pen pachini ponthu. পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক, পূৰণ। Karbi Anglong Autonomous Council, 1 nong Duar Amla constituency, dak Duar Amla henlo. Lapen nelitum dak pini Tengra Langso along CEM Tuliram Ronghang, lapen MLA Rupsing Teron, lapen local EM Prabhat Chandra Taro amephi kekai nangkok ke lalo. Athema non penap diklo, non la second phase panchayat election Sixth Schedule arlo nangkebikok aputhak si nelitum pini chesong nangkoklo lapen alanglitum amephi pusitame, alangtum bangthom amephi pusitame nelitum kepon nangkoklo. Lasi athema nelitum ladak ke with documents, athema 1975 Assam Gazette notification ta pakai-etlo. Lake Assam Gazette notification a-record lo, alo lo. Lasi Assam Gazette notification, Assam Gazette mane rajpotro lo, Assam Gazette mane lake isi legal documents lo, official documents lo. Ilitum aphan la-an, ilitum aphan arong, ilitum aphan nangpek-et nangpi-et pusitame, ilitum Sixth Schedule arlo alangtum arong nangparlo, lapen Sixth Schedule arlo panchayat nangkebi lake komantu ne pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong, lapen dak nelitum Duar Amla ahavar arat ke nelitum komantu ne pusitame chekroi thekthe, lapen labangso aputhak ke nelitum chunche tik, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum anu kangthong chekrong-et, anu kangthong chekrong-et, amek ave chekrong-et. Ilitum alongri havar apat cheraikom thekthe, ilitum alongri havar apat non nangparlo ponji pu alangtum kabor-i lake, lake ilitum ningduk meme. Ilitum Karbi Anglong arat alangtum aphan election pahailo, ilitum MA council election, MLA election, MP election pahai-etlo. Sitame pini arni labangso panchayat election ilitum Sixth Schedule arlo nangkebi lapen election a-campaign arong aparlo pon abangke nelitum komantu ne pusitame, nelitum abangke alangtum labangso lahei alangtum aphan arju meme, alangtum chedondun, kachedondun tong dukli dojali matha meme. Lasi kipudang kipu kangtung abangke lalo, lasi Sixth Schedule arlo ke, Sixth Schedule Autonomous Council arlo ke panchayat election ke nangbi un-e. Lasi labang alam, alanglitum kopi pusi ingsam ingsamdemlo. Alanglitum tong labangso alongle phelang ke chejor-etlo ma. puta arjumemelo. Lasi Poschim Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang rong semi keparlo pon an Municipal Board kilik kepado ponji aphan arni apor nangchokdet pu voiphit semi kilik pado ponpedetsi ningkan isi aphan puthot kedotang atum aphansi ad hoc committee pado ponthusi. Lasonsi Langhin Municipal Board keparlo pon an semi kilik pado ponpedetsi a chairman lapen ke members aphan kangvai pado ponlo. Bonsitame Langhin Municipal Board along abangke kangvai kechokche pu pen rat atum ning kangsamsi chepaklang ponsi, Langhin arat atum thurpak pensi ning kangsamsi chepaklang ponsi, song asai deng ponsi EM Billy Mohan Khaklari mephi kekai pon. Billy Mohan Khaklari murdabad! Billy Mohan Khaklari murdabad! Billy Mohan Khaklari murdabad! Billy Mohan Khaklari go back! Billy Mohan Khaklari EM go back! Billy Mohan Khaklari go back! Billy Mohan Khaklari EM go back! Billy Mohan Khaklari EM go back! Billy Mohan Khaklari EM orphan omai di bola! Billy Mohan Khaklari murdabad! Langhin Municipal Board kachari ponthuji aphan chairman arpu pen danglok bang throksi member atum aphan kangvai pon kechokche lapen ke rat atum aphan pachinine pin pen rat atum aphan kachingvai pon ave pin pensi EM Billy Mohan Khaklari aning kehang ateng pensi kachari asonsi alangli inutvet pensi aning kehang pensi ingvai ponlo. Lasi bangso Langhin Municipal Board kachari ponthuji aphan abangke ad hoc committee keseng ke chokche. Larthu nangji kali putangte aban committee aphansi padu thot nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MP Morsing Tisso aphan choningri pon. Lapen EM Billy Mohan Khaklari aphan arpu pen sitame pasun vek nangji puta rat atum pen sodak pen kehang pado ponthu. Lapen alanglitum pen pachini ponthu ateng le putangte non hetjong arpu kepek pon Langhin Municipal Board a chairman Italian Muchahari alangli abangke Langhin Manipur LAMPS along sitame konchunbang klembomlang. Lapen ke Langhin VDC along sitame arpu dobomlang. Lasi inutvet abangphu aphan apan arpu kepek pon arat abangke chokche puta alanglitum pen sodak pen kehang pado pon. Lapen jongsi alanglitum kehang pon ateng jongsi pachun chedel putangte sodak pen kachesong asai tame dengthuji pusi rat atum pen puthot pachini ponthu. বিলি মোহন ডাঙৰীয়া দেৱে, তেওঁ যদি এথিলেন বাগলাৰী, তেখেতে মানে কি আছে আপোনাৰ মণিপুৰ লেমছত তেখেতে এজন ছেক্ৰেটাৰী হিচাপে আছে আৰু এথিলেন বাগলাৰী, চেয়াৰমেন, বৰ্তমান টাউন মিউনিচিপেল বৰ্ডৰ যিটো চেয়াৰমেন আপুনি তেখেতে বনাইছে, সেইটো অলৰেডি মানে মণিপুৰ লেমছৰ ছেক্ৰেটাৰীও হয় তেখেতে আৰু BDCৰো ছেক্ৰেটাৰী হয়। সেই আৰু এতিয়া হ'বলৈ গৈ আছে টাউন মিউনিচিপেলৰ চেয়াৰমেন। সেইটো কোনে এটা মানুহ যদি এটা পদটো চম্ভালিবলৈ ইমান কষ্ট লাগে, ৰাইজৰ কাৰণে ইমান কাম কৰিব লাগে, তেখেতে কেনেকে নিজৰ মাথাত কেনেকুৱা জাপি লৈছে? কোনে এই বিলি মোহন ডাঙৰীয়া দেৱে তেখেতক কিয় তাৰে যোগ্যতা বুলি তাক কেনেকৈ মানে পদবিলাক বা চেয়াৰমেন কেইটাক কি গঠন কৰি আছে বা তেখেতক মানে কি বাছি দি আছে, এইটো আমি দাবী জনাইছোঁ আমাৰ BJP গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত। কিন্তু আমি BJP বেয়া নাপায়, আমি BJP বিৰোধী নহয়, আমি কোনো অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ বিৰোধী নহয়, কোনো BJPৰ বিৰোধী নহয়, কোনো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ বিৰোধী নহয়, আমি কোনো তুলিৰাম ডাঙৰীয়াৰ দেৱৰ লৈ বিৰোধী নহয়। এটা বিৰোধী মাত্ৰ এই আমাৰ EM, যোনটো নেকি আমাৰ বিলি মোহন খাখলাৰী দেৱ, তেখেতে মানে কিনে হিটলাৰ নিচিনা শাসন কৰিবলৈ বিচাৰি আছে। যদি সি যদি নিজকে যদি ৰাইজে ৰজা কৰাৰ পাছত যদি সি নিজকে যদি ৰজা বুলি ভাবিছে, লংকাত গৈ কিনি সি যদি ৰাৱণ হ'বলৈ বিচাৰিছে, তেনেহ'লে কোনে ইয়াৰ আমি কোনেও মানি ল'ব নোৱাৰে, কেতিয়াও নোৱাৰে। ৰাইজবিলাকে মানি ল'ব নোৱাৰে। ৰাইজানটো যে তেখেতে যিখিনি বনাইছে, সেইটো পুনৰাই মানে গঠন কৰিব লাগে ৰাইজৰ মতামত লৈ কিনি। আমি সেইটোৱে দাবী জনাইছোঁ, আমি লাহিনবাসী ৰাইজ হৈ পেলাই। আৰু সেইটো যদি নহয়, আমি পুনৰাই আকৌ আমি এনেকৈ আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। আমি আকৌ পুনৰাই এনেকৈ আমি কিবা তেখেতৰ নামত আমি মূৰ্তি জ্বলাম, এইটো আমি কাৰ্যসূচী লৈয়ে থাকিম। যেতিয়ালৈকে তেখেতে এইখিনি আমাৰ লাংহিনবাসীৰ ৰাইজৰ যিখিনি অনুৰোধ, এইখিনি যদি গ্ৰহণ নকৰে, আমি পুনৰাই এইখিনি আমি ৰেলীটো আমি লৈ থাকিম, প্ৰটেষ্টটো লৈ থাকিম। 5000 লোকে আমি আনি দিম লাগিলে। কাৰণ আমি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি বেয়া নাপাওঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰক আমি বেয়া নাপাওঁ। তেখেতসকলে যি আজি কাম কৰি আছে, ৰাইজৰ কাৰণে কাম কৰি আছে, ৰাইজৰ ভালৰ কাৰণে কাম কৰি আছে, আমি ৰাইজৰ ইউনিটিৰ কাৰণে কাম কৰি আছে। কিন্তু আমাৰ লাংহিন সমষ্টিৰ EM তিনিৰ ৰাইজবাসী আজি সকলো ওলাই আহিছে। আমাৰ মহিলাসকলে, আমাৰ সকলো গাঁৱৰ ৰাইজে দলে বলে ওলাই আহিছে। ওলাই অহা এটা কাৰণটোৱে হ'ল আমাৰ লাংহিন আণ্ডাৰত যি এটা মিউনিচিপাল বৰ্ড আছে, সেই মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ যি নতুন মেম্বাৰ, যি নতুন চেয়াৰমেন, তেখেতসকলক ৰাইজৰ লগত আলোচনা নকৰি, ৰাইজৰ লগত একো নজনাকৈ, ৰাইজে একো নজনাকৈ, ৰাইজক একো ইনফৰ্ম নিদিয়াকৈ আমাৰ বিলিমোহন কাকলাৰী EM-এ তেখেতে নিজৰ ইচ্ছা মতে, নিজৰ ইচ্ছাকৃত তেখেতে তেখেতসকলক বহাইছে। আমি ৰাইজে কোনেও গম নাপায়। আৰু যাক আজি চেয়াৰমেন দিছে, যাক আজি EM sir, EM ডাঙৰীয়া তেখেতে মেম্বাৰ বহাইছে, তেখেতসকলৰ ওপৰত আমাৰ লাংহিনবাসী ৰাইজে গ্ৰহণ নকৰে। তেখেতসকলৰ ওপৰত আমাৰ লাংহিনবাসী ৰাইজে গ্ৰহণ কৰা কোনো কিবা নাই। কাৰণ আজি আমাৰ লাংহিন অঞ্চলৰ ৰাইজে গম নোপোৱাকৈ তেখেতে কেনেকৈ অকলে সিদ্ধান্ত ল'লে যে সেইজন ব্যক্তিসকলে আজি চেয়াৰমেন হ'ব লাগে, মেম্বাৰ হ'ব লাগে বুলি তেখেতে কেনেকৈ মানে অকলে ডিচিশ্যন ল'ব পাৰিলে? য'ত ৰাইজ আছে, ৰাইজৰ লগত আলোচনা কৰি, ৰাইজৰ মতামত লৈ তেখেতে কামটো কৰিব লাগিছিলে। তেখেতে ৰাইজৰ এটা মতামত লৈ তেখেতে কামটো কৰিব লাগিছিলে বুলি আমি ৰাইজৰ হৈ, আমি ৰাইজে সকলো অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমি সেই আজি টাউনৰ যিখিনি মেম্বাৰ, তেখেতসকলৰ ওপৰত আমি কোনো একচেপ্টেবল নহয়। সেইকাৰণে আজি ৰাইজে দলে বলে ওলাই আহিছে। আমি আশা কৰোঁ তেখেতসকলৰ যি কিবা মেম্বাৰ, তেখেতৰ যি মেম্বাৰ আজি ছিলেক্ট কৰা, তেখেতসকলক আমি ভঙাই পেলাই নতুন এটা মেম্বাৰ বা নতুন চেয়াৰমেন দিব লাগে বুলি আমি আমাৰ কাউন্সিলৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ MLA Dorsing ৰংহাং ছাৰক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ MP Amar সিং টিছো ছাৰক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, যাতে আমাৰ লাংহিনবাসীৰ ৰাইজে যি বিচাৰিছে, আমাৰ লাংহিনবাসীৰ ৰাইজে যি মতামত, এইটো লৈ পেলাই আপোনালোকে বা আপোনাসকলে এইখিনি কামটো কৰিব লাগে বুলি আমি লাংহিনবাসী ৰাইজে আজি অনুৰোধ কৰিছোঁ। সেইকাৰণে আমি EM-এ যিখিনি আজি বিলিমোহন খাখলাৰী ডাঙৰীয়া তেখেতে অকলে যেনেকৈ সিদ্ধান্ত লৈ আজি মেম্বাৰ বহাইছে, সেইকাৰণে আমি সন্তুষ্ট নোহোৱাত আমি ৰাইজে সকলো ওলাই আহি তেখেতৰ আমি ছবি বনাই তেখেতক আমি জ্বলোৱা হৈছে। তেখেতক আমি নিন্দা কৰিছোঁ আৰু আশা অনুৰোধ কৰিছোঁ আমি লাংহিনবাসী ৰাইজে তেখেতক EM-ৰ পৰা নমাই দিব লাগে বুলি। আৰু এনেকৈ যদি EM এজন থাকে পাৰ্টিত বা গভমেণ্টত, তে গভমেণ্টে এটা মানে বেয়া এটা কিবা বা বেয়া নিন্দা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে আজি আমি লাংহিনবাসী গোটেই ৰাইজে আজি ওলাই আহিছে। ওলাই অহা এটা কাৰণটোৱে হ'ল যে যিখিনি মেম্বাৰ আছে বা চেয়াৰমেন আছে, তেখেতসকলৰ ভঙাই পেলাই এটা নতুন মেম্বাৰ বা নতুন কিবা টাউন কমিটি এটা গঠন কৰিব লাগে বুলি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আপোনালোকে ক'ব বিচাৰিছে নেকি? হয়, হয়, আজি EM-এ নিজৰ ইচ্ছাকৃত তেখেতে যাক যাক দিছে, তেখেতে নিজৰ ইচ্ছাকৃত দিছে। আমাৰ লাংহিনবাসী ৰাইজে কোনেও গম নেপায় যে অমুকক চেয়াৰমেন দিব, অমুকক মেম্বাৰ দিব, অমুকক ভাইচ চেয়াৰমেন দিব বুলি আমাৰ লাংহিনবাসী ৰাইজে কোনেও গম নেপায়। আৰু তেনেধৰণৰ EM-এ লাংহিনবাসীক ৰাইজক লৈ পেলাই এটা মেল মিটিঙৰ যোগেদি এইটো আজি কিবা কৰা নহয়, তো তেখেতে অকলে কৰিছে। সেইকাৰণে আমি ৰাইজে নিন্দা কৰিছোঁ, তেখেতে অকলে কেনেকৈ এইখিনি কামটো কৰিব পাৰে? য'ত ৰাইজ আছে, য'ত ৰাইজ আছে, ৰাইজৰ মতামত লৈ এইখিনি কামটো কৰিব লাগিছিলে। আমি বিলিমোহন খাখলাৰী EM-ক আমি নিন্দা কৰিছোঁ। তেখেতে গভমেণ্ট হৈ বুলি নিজৰ অকলে হিটলাৰ শাসন নিচিনা তেখেতে কৰিলে নহ'ব। আমাৰ ৰাইজে আছে, ৰাইজে ৰজা কৰে, ৰাইজে ৰজা কৰে যেতিয়া ৰাইজৰ কথা শুনাটো তেখেতে উচিত। সেইকাৰণে আমি লাংহিনবাসী ৰাইজে এতিয়াও অনুৰোধ কৰিছোঁ যে যিখিনি এতিয়া মেম্বাৰ আছে, সেই মেম্বাৰসকলক ভঙাই পেলাই যাতে নতুন মেম্বাৰ এটা, আমি পুৰণা মেম্বাৰটোৱে আমি বিচাৰিছোঁ। নতুন মেম্বাৰ মানে আমি পুৰণা মেম্বাৰটোকে তেখেতসকলক আমি ৰখাটো আমি সকলো ৰাইজে বিচাৰিছোঁ। Kedamtang arni phai 5 arni adap porphai 11 ra minute 30 apor malom Karbi Rongbarim amaiphu Molen Teron pen japon linsi Rongbarim amekar atum cherap chetudun pensi plantation drive ajai mek kedengpon. Lasonsi kedamtang Jangmi niphai 7 arni sitame CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli pen Karbi Rongbarim atum aphan nangkahumri ahut kepangdakpon atekang ateng pen ador kedonai athengpi lapen ke thesri klimsuk e mesen pen pachunpon. Adunthu Eastern Forest Range Bokajan atum pen semi cherap chetudun pensi thengpi aklimso akejoi pen ron ponthu. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Date 5 May 2025, nelitum dak Rongbarim along plantation drive ke-en pon do. Laso plantation drive ke kedamtang date 7th April 2025 mate kedamtang achiklo Doctor Tuliram Ronghang sir lapen team Karbi Anglong atum Rongbarim nangka-visit ahut thengpi aklim abang ke adontin aphanta Rongbarim asor aphan akejoi pen ron ponji pu laso alamthe abang pachetonsi pini abang nelitum ladak la Bokajan Eastern Range laso Forest Range Office along pen lo lapen ke Tibok Terai along pen thengpi nelitum akejoi aklim long ponlo. Lasi adontin ta nelitum thengpi aklim abang ke pini chethak ponpo lapen ke tovar ari ri sitame nelitum thengpi aklim e ponpo. Lasi isi pen isi Rongbarim along thengpi aklim keron pen chenglok current lapen ke lang anatthu ta Jal Jeevan Mission lapen ke hemso kadokave ta sorkar pen mate Autonomous Council ahirjume pen nelitum rong asor jitu ining kehang, Rongbarim asor ining kehang, mane rong abang nelitum Karbi arongsopi isi pachun vekji, Nagaland border aru le kekham khe abang ong seta nelitum arjap thipji pu pensi nelitum isi pen isi klem pon bomlo lapen ke chun ta chun pon bomlo. Lasi ning arongpik lapen kadokave Karbi Anglong atok anu Karbi akhei atum nelitum aphan ahirjume nangpidun lapen Tibok Terai Karbi pen kaprek akhei atum sitame dak ilitum Karbi atum non ke hako ason kalilo, thekser reset ta dolo lapen Karbi atum ta unity do ingtangkring pu laso matha pen nangkaphere lapen nangkamani rappetlo. Lasi Tibok Terai akhei atum aphanta chorolo, nelitum along nang-cooperate dun apot lapen isi pen isi nelitum kesung keboi anta dak klem dam rappetlo. Isi abang Doctor Tuliram Ronghang sir lapen alangli team aphan pen Amarsing Tisso sir, Honorable MP Karbi Anglong lapen Dima Hasao, la alangliphan lapen ke dak local EM Surjya Rongphar sir, alanglitum aphan nelitum puthot Karbi Rongbarim ahin pen choro thulo. Te alanglitum nelitum ta henodak asonte nelitum aphanta akerap longle, nelitum ta chechini. Seta nelitum dak rongsopi sengji pulo, nelitum senglo chunlo, seta si kaprek a-team atum kisuman la meme henono nangklem un tap atum Tibok Terai along ta do. Seta halatum aphanta neli choningriji abang ke nanglitum ta klem pamenoi. Mane thaksusu thakkhramkhram pelu langdangpo, ajat abang nangne klem pamenoi, pachunji aphan le klemnoi, cherap seroi nang. Tovar nangthu tha, nelitum ta nanglitum aphan nangcherapdunji lason ta, mane athe klem pame nangji. Neli matha abang ke athe rong achoseng ke joi ke ke. Non hem kim tang-etlo, kepadoi aphanta ako ladak ta initiative ensure kori nai. Thengpi aklim longlo, current sarent ta nelitum along next month nanglepo, lason thakthaksi patta potro kadokave non seta chingki chethan pensi chunpo lapen chunbomlo. Lapen thu lahai kagos potro longlo pu amat penang antum chonphro chonjam thekjam rejam abang kalidetsi chingvai pame, committee cheseng pamenoi, klemji klem pamenoi, sitame ne hur pachodut pen lapu ilitum Karbi akhei la kelongtang jitu anong me nelitum un-an ke Rongbarim asor ke bor-ilo patirpilo. Laso anong me kevan along ako nongno nang-ijodunde dei aphansi penang antum aphan choningrilo. Mate la keklem pon pameji aphan, jate jen nelitum ta nangcherap un thupo. Lasi Autonomous Council aphan kero pajir pensi, lapen Karbi Rongbarim arat do-an ta kaike ateng ka nangchetudunver apot neli ahin pen chorolo lapen thengpi aklim pini 1000 sose nelitum e ponpo. Pini adap abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.